Tere hommikust! Ma olen Sebraga varahommikuses linnas. Sebra! Putšerda! Sebrade jaoks ei ole see väga tüüpiline asustusala, need on rohkem sellised Aafrika loomad. Aga tulin siia nagu mõtisklema. Ma alati jalutan ja mõtisklen ja selle tunnil ei ole praktiliselt mitte kedagi linnas. Ütleme, ainult üks põhjus, mis see Putšerdas tulla just selle hommikusel jalutuskäinud päikesed tõusvad taevalt läheb. Ja siin on prügiauto läheb mööda praegu. Ja taevas läheb selliseks absoluutselt fantastiliselt jumalikuks. Isegi need võõrtöölised tulevad, nemad tulevad päikeseloojangut vaatama, sest nad ei viitsi üles tõusta. Mina vana inimene tõusan üles ja Sebra niikuinii kogu üleval, seda mängu asi tegelikult. Jah, kes ei ole mõtiskusi vaadanud, mõtlevad, kas on mingi hull, et ma mingisuguse, ma ei tea, imikute Sebraga siin ringi vandsin, et no see oli tegelikult nali, et algas väga tõsisest asjast tegelikult, väga tõsisest asjast ma teadvustasin, et ma olen kuidagi nagu mõnitatud, mõnitatud võib-olla tugev sõna, liiga tugev sõna, aga no selline kummaline või et nagu ma ringi reisin, eks ju, niimoodi üksinda. Ma olen tähele pannud, et on päris palju mehi, kes reisivad üksinda. Neid ma näen küll lennujaamades. Aga naisi, kes reisivad üksinda, ei ole. Lihtsalt ei ole. No, mõnikord ma väga mõnda üksikut näen, et ma tunnen väga suurt rõõmu, aga üldiselt see on väga suur erand. Ja isegi nii suur erand, et kui ma mõnele naisele olen öelnud, et ma reisin üksinda, ja ma reisin ka üksinda koos sõbranna. Ja või see haridus, et mis on liik, või koht või linn, kus sa oled kõige kaugem, kus sa oled käinud, kus keegi sind ei oota, kus sa oled ihuiksida läinud, kus sa oled mingit üritust, eks ju, mingit sõpru, eks ju. Minu jaoks on see Buenos Aires. Hongkongis ma olen ka 2 korda üksinda käinud, nii et seda nagu lähemalt Buenos Aires. Et jah, ma ei tea, see on mingi ühiskondlik probleem, mingite hirmude probleem, et ütleks inimesi nagu ehmatada või midagi. Ma ei tea, mis see on igal juhul. Ja siis ma nägin igasugu videosi, kus räägitakse emotsionaalsetest toetusvahenditest, ehk siis need loomakesed ja mänguasjakesed ja ma ei tea, kes need on. Ja siis ma hakkasin mõtlema, millise ma peaksin endale nagu tegema või muretsema. No see on muidugi nali, sest mul ei ole sellist vaja. Sebra ära kuuleb, ma ütlen, mul ei ole sellist vaja. Sebra solvub kuidagi, ma hoian ta kõrvu kinni, et ei kuuleks mu koledaid sõnu. Jah, et ma hakkasin vaatama, kui ma lennukitega sõitsin, ma panin tähele, et alati on lennukis või peaaegu alati lennukis inimesi, kes ei ole kunagi lennanud või see on uus kogemus. Ja nemad ei tea mõnikord, millal see lennuk õhku hakkab tõusma, nendeks on see natuke hirmutav või uus tunne. Ja siis nad juba värisevad seal, kui lennukales läheb alla sinna ohuturajale, tegelikult ta veel ei olegi, seal tükk aega veel ei ole. Ja siis ma mõtlesin, et kuidas need inimesi aidata. Ma võib-olla rääkima ei hakanud aga seal lennukis. Aga kui juhtub mõtiskust vaatama, siis see on väga lihtne. Vaadake aknast välja, kui te näete Sebra, päris Sebra, seda, mis ülekäigu ratadel ka on, siis on ohuturada. Kui Sebra ei ole, ohuturada pole. Väga lihtne, jah. Ja siis ma mõtlesingi välja sellise loo, et on Sebra, vanaisa töötab lennujaamas, Tallinna lennujaamas näiteks. Ja siis Sebra tahab vaatama. Mul on selleks Sebra vaja. Ja ma mõtlesin, ma pean enda Sebra ostma, aga ma ei osta endale mingit kalleid mänguasju, eks see on asjatu raha raiskamine. Sebra, palun kuula mind. Ma räägin nii julmi sõnu. Ja ühesõnaga ma läksin osta.ee-sse ja seal paari punase krossi eest oli selline Sebra müügil. Muidugi see on selline kasutatud Sebra, jah, et ma kujutan ette, et tal oli mingi väike laps kunagi ja siis see laps hülgas ta või lapse perekond hülgas ta. Ja kui ma arvan, see on rikkurite Sebra, sellepärast, et ma huvi pärast guugeldasin, palju see Sebra uuena maksaks ja ilma saatmiskuludeta oli Amazonis ligi 90 €. Ja ma ei tea, milline hull ostab ma lapsele sellise raha eest Sebra. Muidu saatmiskulud ka, nii et võib-olla tuleb sott kokku või kiiresti tahad, eks ju. Et väga-väga kummalised inimesed, aga mina sain ta paari punase krossi eest. Ta oli veel vangis selles Unisendi, ma olin loll, ma ostsin Unisendi sinna pakiautomaati, mis on, töötab, kui jumal juhatab, eks ju. Tol päeval krediitkaart, maksed ei toiminud, kaardimaksed ei toiminud ja siis ta oli vangis ja ma ütlesin Unisendiga suhelda, ma Sebra kätte saaksin ikka. Sebra oli vangis, jah, vaat. Ja nüüd siis
ja sõbra on tegelikult kogenud lennureisija, sellepärast et ma vaatasin, et ta on nagu made in China, kuigi disain on muidugi Saksamaa. Ja mis tähendab seda, et ma esimese lennureisi tegi sebra sellises tohutu suures sebrakarjas, kus olid hästi palju samasuguseid sebrasid, kõik olid kloonid, olid kõik kuskil pimedas lastiruumis, hästi külmas. Ja sebra sellepärast küll meeldibki, et ta on kunagi lennukis ka külmas lastiruumis on. Tulid Euroopasse. Ja ma kujutan ette, võib-olla rikkurid tahtsid oma last ka kuskile reisima ja siis sebra oli seal lapse süles, võib-olla isegi äriklassis. Meie saime sebraga Air Balticult, kes meid muidu vihkab, kirjutab meile nii koledaid kirju, aga saime ikkagi lõpuks tasuta äriklassi ülemineku, kui tagasi tuleb, nii et me sõidame ka sebraga äriklassis, kahekesi. Sebra saab omaette tooli ka, sest Euroopa äriklassis on see keskne tool tühi. Nii et sebral me anname omaette istme ka, nii et väga vägev tuleb. Air Baltic on tegelikult hästi kena lennufirma, aga tal on selline hüplev kvaliteet, et näiteks mõned asjad mõnikord on nagu palju parem kui Lufthansad või need suured, eks ju. Ja mõnikord on siuke, et nagu suhtleks nagu inglise keelt rääkida venelastega, siin on täpselt sama tunne. Eriti klienditeenindus, see on täielik, ma ei taha nendega rääkida. Aga ühesõnaga, jah. Nojah, ja siis me oleme siin nüüd sebraga Butšerdavas ja siis ma mõtlesin, et see oli nagu siuke nali, ja sebra on siuke nali, aga mul ei ole see tuge vaja, aga jah, ühesõnaga ma lepin oma olukorraga, et ma olen selline imelik ja omaette aga üks palve mul ühiskonnal on, et mind ei mõistetaks nagu sellepärast nagu hukka või et ei mõnitataks, et ma ei kuuleks lihtsalt laused, mulle meeldib ka üksinda koos sõbrannaga reisida, ei, kui sa käisid koos sõbrannaga, siis reisid üksinda. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mõned on võib-olla viisakad ja otse ei küsi, aga mõned küsivad otse ka, et miks ma selline üksildane olen, et miks mu mees näiteks ei ole. Lugesin üldse Delfist ühte huvitavat uudist, Delfi on ikka propaganda selline kanal, aga seal on ka sellised huvitavaid uudiseid mõnikord, sellised, mis poliitikaga ei tegeleks. Ja seal oli üks juttu ühest naisest, kes on käinud Türgis, eks Türki ma ei ole siis, kui peale makstakse. Okei, tema oli Türgis ja tahtis sinna üksinda tagasi minna, mitte isegi niimoodi rändama, vaid lihtsalt läheb lennuga kohale, eks ja siis viiakse mingi transferiga sinna hotelli, siis ta seal lebutab seal hotellis, sööb hästi, magab välja, eks ju, täiesti nagu selline kõige madalama klassi üksinda reisimise viis, eks ju, mingit ohtu või mingit probleemi ei ole, eks ju. Ja siis selle uudise nagu põhimõtteliselt, et mees ütles naisele, et ta ei tohi üksinda minna. Ja see oli umbes samana naine kui mina. Ja ma mõtlesin, et kuulge, et kujutage nüüd ette, mul on mees ja mees ütleb, et ma ütlen, sest kui ma siia tulin, eks ma ei teadnudki, et ma siia üldse tulen, eks mul oli ühe otsa pilet, eks ma tulin kohale, saksin vaatama. Ja ma ütlen mehele, kui ma lähen nüüd kondan mõnda aega seal välismaal, eks ju, ja siis ma ei tea, millalgi tulen tagasi ka ja see võib-olla ei toimiks hästi. Muidugi on võimalik, mäed hakkavad ilusti roosatama, et oi kui ilus. Oi kui ilus sebra, siin on mingi hobune, siin on sõber, siin on need ka ju eekus sebra ladina keeles, eekus on hobune, nii et siin on hobuse pilt ja sebra, minema sõbra juurde. Ühesõnaga, et muidugi parem olukord ka olla, parem olukord selline, et kui ma mõnikord reisin üksinga, aga mõnikord oleks ikka tore mees, et kes oskab hästi autoga sõita ja kaarti lugeda ja mägiradadel orienteeruda, ja siis võiks ka pärast lennus võtta autoga üles sellega, nende logisete rongidega jamama, eks ju. Kindlasti oleks tore mõnikord koos tulla, mõnikord eraldi, eks ju, aga see on päris elus nii ei ole, päris elus on kaamal kuskil enam mitme sadadaksid, sellest hästi võib-olla ei suhtu. See on huvitav jah, et Eesti naised tahavad nagu paljud orjad ja need naudivad seda ja sellest ori olemisest tekivadki hirmud, sellepärast hakatakse ette kujutlema asju. Hirm on tegelikult, ma ei tea, 100%, mingid vaimsed õpetajad on 100% ettekujutus. Aga võib-olla 100% ikka ei ole ettekujutus, sellepärast, et on mingid päriselt ohtlik olukord ka kindlasti, mis nõuavad ratsionaalselt nagu arusaamist, et võib-olla ma ei lähe nagu üksinda Afganistani rändama. Isegi Indiast ei läheks üksinda, ma ei tunneks mugavad ennast selleks. Hiinasse läks küll, aga Indiasse läheb. Ja
aga noh, väga suur osa on hirmudest on ikkagi välja mõeldes. Inimesed kujutavad ette mingisuguseid asju, et ma küsiks selle peale, ma küsin alati vastu, kas see kodus ei või, et seal elan Tartus ja kas seal võib juhtuda, et keegi tuleb mulle kalla näiteks ja mõrvab mu ära. Muidugi võib. Üks on mul Tartus ka, ma käisin öösel jalutamas, läksin Raekoja platsi, tuli mingi venekeelne araamine tuli kalla. No ta kätega ei tulnud kallale, aga ta jälitas mind tükk aega ja ütles igasuguseid koledaid asju ja noh, see on ebameeldiv olukord. Ja täpselt samamoodi siin mul noh, jah, seal on, noh, Barcelona rongis näeb ka igasugused toredaid inimesi jutumärkida. Okei, aga rohkem siin võib-olla ei lobise. Et lähme vaatame seda päikesetõusu võib-olla hoopis natukene siin. Jah, ainult nende päikesetõusude, päikeseloengute pärast oli mõttekas tulla. Noh, toidu pärast ka muidugi, toit on ka siin. Mägede toit on mägede toit ja mägede või on mägede või. Kohviga ajas muidugi naerma, sest noh, Hispaanias üldse mitte ainult on kohv 2 korda kangem kui Eestis, eks ju. Noh, Põhja-Euroopas üldse nüüd ühtlasi kohvi, see on 2 ja näiteks Eestis. See on täit tavaline. See hoiatakse inimesi ka, kes Hispaaniast tulevad, et olge kohviga natuke ettevaatlik. Mida ei näe, ma ei näe siin ühtegi tühja viinapudelit tänaval, et mõnikord üksikuid nagu limonaadipurke, näen hästi üksikuid ja üksikuid õllepurke. Käisin poodides vaatamas, palju asjad maksavad. Nägin sellised, oli võimalik osta õllepurki isegi mingi circa 51 senti, ilma pandita, panti siin ei ole minu teada. Ja viskasin Ecopoes, mis on eriti kallis, sest Rikkurite poes. Rikkurite poes oli liiter Eco viini, oli 1,99. Ja ma kommenteerisin. Ja mitte keegi, noh, tühja viinapõdel pole ühtegi purjus inimest, ma näinud seda. See on mingi teine kultuur, aga inimesed istuvad ikka jah, et hommikul näiteks, no mitte hommikul, aga enne keskpäeval, enne kui lõunaaega siin 2, eks. Mõni võtab väikse õllekese, mõne võtab õlut lähenenud limonaadiga või gaseeritud veega, mõni võtab kohvikese, eks ju, no kohvikese ma just ütlesin, mõned jõuavad selle vermutit isegi, eks. Nägin siin ühte kohta, kus on neljapäeviti restoran uhkes kohas peaväljakul. Neljapäeviti Austrid 1,50 auster per auster. Mõtlen, ma pean endale panema alarmi. Ma selle rääkisin just, ja. Aga olgu. Mis ma siin ikka lobisen? Aga ma olen nii õnnelik, et ma siia tulin, sest nüüd tuleb hakata käima, peab käima. Hingel on vaja ja noh. Ja ma ei usu, et noh, see jah, aga noh, Sebra ütleb nüüd ilusti head aega oma fännidele, see on võib-olla 1,3 fänni ka. Head aega. Vaatame päikese tõusu veel. Head aega, päikese tõusu Sebra. Sebra ja päikese tõus Püreneedes, lalala. Inimtühjas linnas oleme. Jah, Sebra on. Ma arvan, et inimesed, kes ta hülgasid, ei taibanud, et millise ilusa elu ta saab. Keegi korjas, minusugune vanamoor korjas ta üles ja me kohekesi siin. Tema mänguasi teda pole tegelikult olemas. Aga noh, kõigest chat GPT-ga vestanud ka vestanud olematu asjaga nii. Olematus on kahtlane